Cuentan las crónicas que existió un viajero que ganaba reinos enteros sin desenvainar su espada y sin pronunciar una sola palabra. Donde él pisaba, el caos se detenía. No llevaba joyas ni estandartes, pero su presencia magnética era una ley invisible. La gente, al verlo, sentía una paz antigua y una seguridad que no podían explicar. Los sabios lo llamaban el poseedor de la llama serena. Muchos intentaron imitarlo. Estudiaron oratoria, vistieron sedas caras y ensayaron sonrisas perfectas. Pero eran huecos. El mundo detectaba el engaño. Porque en este 2026 la confianza invisible no se puede fabricar. Esos imitadores fallaban porque buscaban el poder afuera, ignorando que la verdadera integridad relacional nace en las raíces del espíritu. Ese poder no se aprende en un curso de fin de semana, se cultiva en el silencio de tu coherencia. Soy Freddy Serna Mejía, coach, mentor y creador de Momento Kensho, y te revelo el secreto. Tú no atraes lo que quieres, vibras lo que eres. Cuando tu interior está en paz, tu presencia transforma el mundo sin necesidad de gritar. Deja de ensayar discursos y empieza a habitar tu verdad. Tu vibración es la única credencial que nadie puede falsificar. ¿Estás listo para ser ese fuego que alumbra sin quemar? El mundo espera tu luz. Despierta. Vive tu Momento Kensho.